ko babasirikare bakoroka ko bashobora kuba bamaze gukoroka birashoboka baturabire ko ukomanda kamera z'amaguru bopfa kubimbwira nkaba nirutse ziraba hejuru ndabona abantu bose batanguye kuraba hejuru nta nkeka ko babasoda bakoroka bamaze gukoroka aho usanga ya ndege itanguye kuza ndayumva iri kwirahinda yego uravye n'ingene abantu bicavye ibirori bariko baraba hejuru bishoboka ko bamaze kubona ikintu no munsi babarekuriye kure vyambere barindiriye cyane gose nta muntu n'umwe yaje hano atiteze kuraba ibirori bigira bikorwe n'abasirikare bakoroka bava mu kirere ari hejuru baracari kure cyane hejuru mu kirere nabujya buntu ze baratuze ari kutubwira nk'ibirometero bakorotse bava ko prima ariko arabereka ndabona yerekana neza umuyaga singira bariko baramubaza ati mbega ivyo bintu bimeze gute abafata amasanamu nabo urabona ko baburabiye mu rugi nawe aguye hafi ya wa muzingi aba basirikare ntibasanzwe ubona ko bagwa bahagaze bagwa bahagaze ariko Felicien ahantu wo kurungikayo ga Felicien wewe ubona kabisa hari ahantu wo kuruka kaza n'umutaka ugashika je nibaza ko sinona byemera kucayo je nibaza ko woca ukimaza amaguru bopfa kubimbwira nkaba nirutse ndabona bose baraba hejuru hari uwundi akiza hari uwundi akiza abo mubona urera n'umuhinga bongera amashi bahejeje kuyaga n'umuyaga ubu naho rero bagira bavuge ivyo bahejeje gukora Ashida Mukeshima SSC 4942 de la matricule adjoint chef instructeur au centre d'entraînement des parachutistes vous présente la section de chuteurs libre à haute altitude à l'occasion de la célébration du 64e anniversaire de notre indépendance du Burundi. Le son de démonstration est à présent terminé. À vos ordres, votre Excellence, Monsieur le Président de la République. dufise ingabo zizi ubwenge zikerebutse ku mwaka uzaho tuzobereka benshi abasipara bazokuzura ikirere hanyuma umwansi acacugumira barabikoze birashimwa ntihari horoshe ntihari aho gutuma umwana mugabo dushitse hariya je nari mu bambere batanguye twarakoze birashimwa bacabagira bati mbega abo bantu ahubwo ndibo kwigisha abandi banyafrika abasirikare b'abanyafrika tuca turarengera ibintu byose turagarukana amahoro muri Somalia baratekana baradukunda mbere batwita bamwe papa Burundi kuko barabavura abaganga b'abarundi bakavura abasomali ku buntu abantu ni intwari ntibaje aho abandi bagenda barogiye kurondera amatungo n'ibindi abarundi bagiye gufasha aho Somalia igeze ndabona jewe uburundi bufisemwo ukuboko kunini naho abarundi ntibavuga menshi ntibavugira hejuru twivugira make make mugabo tugakora byinshi uri hano kuri stade intwari yabitumenyesheje mukanya haca hakurikira ya defile ya gisirikare ariko nkuko yabitubwiye mukanya babasirikare muzi ko ari barurangiranwa bakoroka bava mu ndege mu kirere kure cyane abo bita abapara baca bakoroka bava mu ndege mukanya hanyuma haze gukurikira ibindi biduga nkuko mwabibonye umukuru w'igihugu ariko arabigenzura ariko aragenzura n'ingabo mwabonye ibiduga byinshi haro n'ibindi mbere mutari mumenyereye kubona muraza kuzibona zica ngaha mukanya nivyo biza bica gukurikira haraba nabandi baza gukoroka mu migozi bava mu ndege n'utundi tugenegene baza kutwereka hanyuma haci aba ya defile
murindirana ugweze ndazi ko muyikunda cyane. Ni defile ya gisirikare iza kugirwa n'amabatayo 13 hacakurikira amabatayo 6 y'igipolisi. Nuko rero turindire nkuko mubibona abategetsi batari bake bashitse hano, dohereye kuri nyene icubahiro umukuru w'igihugu, icegera ciwe, umushikiranganje wa mbere, umukuru w'inama nshingamateka, umukuru w'inama nkenguzamateka, murababona hari umushikiranganje wa mbere, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, n'abandi abakuze, abakiri bato, n'ugwaruka isinzi. Stade Intwari iruzuye umenga nigi niryo utaronka aho umenera. Murababona rero nkuko mubibona ibirori mu kanya tuce tubareka mubandanye mukurikirana ingene biza kugenda. Hanyuma rero abo basirikare bakoroka mu nda y'indege bahejeje acakurikira rero defile y'agakura izogizwe n'ingabo z'abasirikare hamwe n'ingabo z'abapolisi. Inyuma ya defile haraza kwerekanwa aho nyene utuntu tw'utugenegene tari ruke aho muza kubona vya bigwanisho rutura biza gucanga habirengana nkuko twariko turabivuga mu kanya. Nabonye abakorana na baba sirikare bakoroka bava mu ndege mu kirere. Gaspari baratuza uno munsi novuga ari wafashe mu minwe ibirori, kuko nkuko nababwiye ni ibirori biza kuba ahanini ari vya gisirikare, kuko haza kudefira amabatayo 13 y'abasirikare n'6 y'igipolisi. Urumva ni nk'igice nk'igice. Hanyuma ariko imbere yaho turaza kubona abo basoda bakoroka bava mu ndege, hanyuma tubone ngira ngo n'abaruruka ku migozi bose baraza kuza. Hariho n'ibindi bikoresho bya gisirikare biza kwerekanwa hano. Twabonye ubwato bugwanira mu mazi neza cyane. Hari n'ibikoresho tutamenyeye kubona bya gisirikare. Abadukurikira babe hafi. Nabonye ko n'ibintu no munsi biza kuba biryoshe gose. Biza kuba biryoshe kuko ivyo nabonye no munsi bisa n'ibiruta mbere ivyo twabonye duhimbaza imyaka 50 Uburundi bwari bumaze bwikukiye. Ndabona umengo no munsi abasirikare kabisa biteguye neza. Ego cyane biteguye. Turabona kandi hano ku kibuga Stade Intwari novuga ati ni rya mbere ngira ngo bibaye mu mateka ya bino birori aho haza abene igihugu bangana gutya. Nariko ndabivuga mu rurimi rw'igifaransa. Urabona ko Stade Intwari yarasubiwemwo, ni kimwe mu vy'u Burundi bwiratira muri ino myaka. Ego cyane. Kare ntiyanganuku mugabo je nande imenyereye kera uza kuraba ngaha kuri stade haza abantu benshi cyane banganuka, ariko baba baje kururira umupira. Wababona nk'iyo wakina za Vitaro, za Interstar n'indi migwi, za Musonga Tigitega yamanutse ino. Musonga Tigitega nawe yamanuka ntibanganuka. Iyo bakina peut-être na za Zamalek n'izindi zaba zivuye hanze niho babona abantu benshi, ariko uno munsi uraba abantu ingene bangana ni benshi n'intebe zuzuye bicaye ku ahantu hatagira intebe. Abana bakubwira ngo mwodufasha tugashika muri stade kugira tubone abasirikare bakoroka bava mu ndege. Urabona ko nibaza ko nico cyatumye abantu baza ari benshi cyane, na cyane ko bari bamaze iminsi babona imyimenyerezo bajya abasirikare bariko bagira ngaha ku kibuga Stade Intwari canke hariya ku Musaga. Bavuga bati turarindiranye igishika ko irisango rigera tuje kubirabira. None babishize mu ngiro, bashitse ngaha ni benshi. Ni ikintu kidasanzwe kubona abanyagihugu bavyitavye ku rugero rungana gutya. Biraboneka abategetsi ku rwego rwo hejuru babona ko bishikiye hano. Umukuru w'inama nshingamateka General Prime Niyongabo arongoye urwego rwo kwivuna abansi. Nibaza ko naho hari abariko barabikora hariya, nibaza ko ari intumwa ziwe nabamubereye amaso hajya n'ahandi hoho abonye ko ni nawe yakiriye nyene icubahiro umukuru w'igihugu be na General Joseph ku rwego rw'igipolisi atanguye kugenzura ingabo mu gisirikare n'igipolisi. Naravye n'ingene bicaye mu bwugamo bw'iteka. Umukuru w'igihugu burya akikujwe n'urongoye urwego rwo kwivuna abansi n'urongoye urwego rw'igipolisi baramukikuje kuko nibo bajejwe ingabo bose kujya hora kikuzwa
n'abarongoye inama nshingamateka na nkenguzamateka uno munsi kugira wemere hajya ko igihugu cikukiye neza na neza uvuga uti imbibe z'igihugu ziracunzwe n'igisirikare hanyuma umutekano hagati mu gihugu nawo uracunzwe n'abapolisi. Yego cyane ni ibirori hajya turabona intore rero tuzimenyereye neza na neza mu ntara ya Butanyerera mu Kirundo hariya mu Kirundo hariya za Busoni za Bwambarangwe za Bugabira hajya rero bajya ngo nibo batambiye ingabo z'u Burundi ingabo z'umwami zatsinze bajya ngo nibo baca bajaho bagatamba bakigina ko intsinzi baragwana hajya bari nk'abasirikare barya ntikwari ugutamba gusa ari intore nizo barabagwana araribona turindira ibica bikurikira mu kanya ibirori by'agakura biza gukorwa tubarira n'icyo mukuru w'igihugu urabona ko nawe nyine abirindiriye. Yego cyane urabona hajya yambaye n'umudari nimba mbona neza arambaye umudari n'impuzu zera intore hajya ziguma ziyereka ziryoshya ibirori ariko mu kanya hajya abatimbo nabo nabonye umenga bazanye ingoma 64. Yewe ntibisanzwe uravye n'ingene zitonze ni nyinshi ariko birantangaza ukuntu ingoma 64 zishobora kuvuzwa mu mwanya umwe kandi hakavuga ijwi rimwe hagasohoka ijwi rimwe ubwo buhinga ntibusanzwe ku Barundi. Hari ubuhinga bwabo n'abahungu nabo tubamenyereye baturuka hariya mu Gishora. Birashoboka ko bavuye mu Gishora mu ntara ya Gitega nibaza ko nabo mu Gishora bishikiye ngaha kuko nibyo ko iwabo birori nk'ibi biriko birahabera mugabo ku rwego rw'igihugu uno munsi birori byabereye mu ntara ya Bujumbura nibaza ko kuri amatari w'intara ya Bujumbura nawe nyene ari iteka turaza kumva icyo avuga mu ijambo ryo kwakira abashitsi. Ndumva hari urwamo rw'abantu bitavye ibirori ngira ngo kumbure uravye bariko baraba hejuru bishoboka ko babasirikare bakoroka ko bashobora kuba bamaze gukoroka birashoboka hari abaturabire ko ukomanda kamera ziraba hejuru ndabona abantu bose batanguye kuraba hejuru nta nkeka ko babasoda bakoroka bamaze gukoroka aho usanga ya ndege itanguye kuza ndayumva iri kwirahinda. Yego uravye n'ingene abantu bicavye ibirori bariko baraba hejuru bishoboka ko bamaze kubona ikintu babarekuriye kure vya mbere barindiriye cyane gose nta muntu n'umwe yaje hano atiteze kuraba ibirori bigira bikorwe n'abasirikare bakoroka bava mu kirere. Ariko tubamenyeshe ko hambavu y'ivyo hari n'ibindi birori bidasanzwe abasirikare bateguye kuza kwerekana hano gume mukurikirana kugira ngo murabe ko mubone ko Uburundi bikuri bufise igisirikare bishoboye. Twifuje ko yaba bidukundira twari Gaspari baratuza barabizi urarindirangirirwa ni wabizi neza kuko yamushikiriye turabona hamwe turagerageza bose ari yungaburo bakorotse kuri stade bose ati namwe mureko murabicisha kumbonera kure kumbonesha kure ikibiriraho ati aho nta ngorane ngira ngo ni yatangura gusigura ibijanye n'ibikorwa bya gisirikare turaza kumureka kugira bavyumve neza abari wabisigura hari ibintu azi kuturusha twebwe tutazi. Yego nibaza ko aza gufashanya nibaza ko bashobora kuba bashitse basirikare bakoroka kugira ngo bariko baregereza murabona mu kirere nk'abariya mukuru w'igihugu ariko arabaraba n'umutambukanyi wiwe ntibababona neza ntabyo aho bicaye ariko urabona ko avuga ati barabona mu kibuga ari hejuru baracyari kure cyane hejuru mu kirere baratuze ari kutubwira nk'ibirometero bakorotse bava ko prima ariko arabereka ndabona singira bariko baramubaza ati mbega ibyo bintu bimeze gute abafata amasanamu nabo urabona ko baburabiye mu rugi bose amakamera n'ama appareil photo araba mu kirere
bugariya ni bwa buhinga hajya umuyaga baraza kuwujengajenga bawuganirize mukanya bavuga rumwe nibaza ko indege iri kure cyane ariko bamaze gukoroka ariko baracari kure ntibaregereza aho kumbure dushobora kubabona neza mu kanya katarambiranye muraza kubibona ubuhinga budasanzwe bw'abasirikare iyo bamukundira ngira ngo ari kurunka drone mu kirere ikabasangayo ariko ngira ngo ntibyemewe n'amategeko ngira yo hava bagonga cyangwa bakagonga Omero turabira nibakwemerera basange mu kirere nibagera nko ku kilometero nibagera nko ku kilometero batwereke ku birometero mirongo hariya hejuru nibaza ko bigoye cyane zokunda ariko icyo bikoze ngira bava kure cyane bakorokera kure cyane ko urabona haheze umwanya batarashika indege haretse umwanya tuyumvise bakorotse twabonye ko bakorotse ariko urabona ko tutashobora kubabona neza ariko icyo bikoze urabona ko abantu bose amaso ari hejuru ari mu kirere abantu bose bahagaze muri stade bahagaze abafise amatelefone bariko barafata amasanamu ubuhinga bwarateye imbere ibintu bibereye ijisho rwose icyo mbona gusa ivyo arivyo vyose nta n'umwe afise telefone ishobora kubabona iyo bari mu kirere hariho amatelefone akomeye baraza kubabona neza nibegereza umva nari mubitire hanze kugira ndabe ko hari ikintu umuntu ashobora kubona Felicien ariko uko ndabibonye uri ngaha muri stade nta na kimwe mbonye no hanze bisigura ko bashobora kuba bakiri hejuru cyane ego uravye mu kibanza twe turimwo biragoye ko twabona iyo bari nibaza ko atari twebwe twenyene kuko urabona n'abakameramani n'abafotografe bari hariya hasi ubona ko amakamera yose ahanze amaso ikirere kugira bashobore kubona isanamu nimwe boturungikira mugabo urabona yuko haracari kure cyane haracari kure mugenzi wacu Omeriyo ego yaraba kagira cakoze nibaza ko ivyo mworohera reka ntiduhave tumukoresha amakosa urabona bose bariko baraba mu kirere umenga reka turindire ego reka turindire ariko urabona umengo utuntu dutoyi mutugongera abapara drone zavuye ngaha hasi ziriko zirafata amasanamu ravye urabona mu kirere urabona umukara kuba ukuri ngabo kuboneka uhasigaye ko tubona ahantu neza na neza baza gushikira kareba hajya barafise ingene babaraba n'ingene bashikira ngabo bagira bashike baratanguye kuboneka turabona hajya ngabaho bageze bafise hari ufise ibendera ry'igihugu yambaye ibendera ry'igihugu nguyo uwa mbere arashitse neza cyane arashitse neza cyane yari yambaye ibendera ry'igihugu nguwo n'ubundi arashitse hafi cyane murabona ko aguye hafi cyane hariho abandi nka babiri bakiri mu kirere ni benshi imbere turabe abona aho bashikira hajya mu kirere urabona ugenda aratsa imyotsi agenda arahuha imyotsi bafise ubuhinga bukomeye cyane imyotsi agira ashike kuyo arashitse 15 yaho yabwirizwa gushikira biboneka ko bimwe Gaspard baratuza yamna tubwira ko abasirikare ari bitumwa ko nukuri ibi bisa n'ivyo nabonye uyo wundi nawe arashitse nawe nyene yambaye ibendera ry'igihugu arashitse nawe naguye neza cyane uyo n'uwundi nawe nyene aguye mu kibuga intwari
ubugira kane nawe ne afise ibendera y'igihugu nguyo aguye ahagaze n'umukuru w'igihugu acamukomera amashi kuko murabona ko uretse ko aguye hafi cyane ya drapo y'ayo mabara atatu y'idarapo ry'igihugu hajya niho uguye neza baba bamuteguye ko ashikira ujya rero niwe ashikiye hafi cyane hama kabijya rushije abandi nuko mwabonye ko wewe no mukuva aguye ahagaze yashitse ahagaze rugabo ntiyigeze yicara nibaza ko natarije ntanga amanota uyu nimba hari nk'uronka agashimuye kweri nibaza ko yoza ashaka kuba mu bambere arashobora kuba mu bambere nuko reka turindire ko ashobora kuba hari abandi reka turabe ko hari abandi baza biteguye baje kwipanga neza ibintu bice biba umunoni muje nguyo rero aguye ahagaze nguyo n'ubundi nk'uko mweje kubibona nawe nyene arururutse akaba yururutse neza na wene muraheje kuvyibonera nukuri nundi agira kabiri aguye ahagaze ego ndabona n'uwundi akiri mu kirere reka turabe nawe ngene ashika ibirori biryoheye ijisho ariko araza agira shike nawe narashitse neza cyane yaguye ahagaze nawe nyene umukomando kabisa n'umupara arana n'umukuru w'igihugu n'umutambukanyi wiwe bamukomeye amashi hari n'uwundi akiri mu kirere nta kintu kiryoshe nko gukora kuva hariya mu kirere ugashika ngaha ugaca ukubita amaguru hasi ugaca wiruka stade abantu nk'aba bose bariko barakuraba banza amaso ni babiri ngabo bandi nawe aguye hafi ya wa muzingi aba basirikare ntibasanzwe ubona ko bagwa bahagaze bagwa bahagaze ariko Felice ahantu wo kurungikayo ga Felice wewe ubona kabisa hari ahantu wo kuruka kaza n'umutaka ugashika je nibaza ko no sinona byemera kucayo je nibaza ko woca ukimaza amaguru bopfa kubimbwira nkaba nirutse ndabona bose baraba hejuru hari uwundi akiza abo mubona wanyu n'umuhinga urabona aguye kuri wa murongo kuri wa muzingi bategurirwa aba bantu rero bagwa mu ujya muzinga bihanganye go kubera ko yururutse bwa nyuma ashobora kuba ari we ngira ngo bemera muri bose afite ubuhinga budasanzwe ariko general baratuzi yaba ari hafi ari kutubwira buno buhinga icyo nibaza ko ni MC general nibaza ko acafata kanya ko kudusigurira ibihejeje kuba atubwire na buno buhinga ingene bukoreshwa mu bijanye n'imirimo ya gisirikare ibyo ari byo byose kera twaheruka bato ariko arabakomera amashi mukuru w'igihugu yego kera twaheruka batubwira ngo ni bande aha rero baje gutanga raporo ibyo mu gisirikare rero hajya nta waduka haba gutangura haba guheza baje gushikiriza byose abaca baza gutanga iraporo ku mukuru w'igihugu kizigenza mu ntwara mihito beza cyane nkuko nabivuze reka turindire baratuza atange insiguro
nibaza iyo ko uyu aza mugenzo gutanga uhejeje isiguro gukora inyuma ego y'aho uburongoye abo bakorotse azoba amaze guheza gutanga uravuga umwana wawe ku mukuru w'igihugu. turetse rero ibataillon de parachutistes aboye rero nibo baserukiye baraje amashyi menshi cyane kuri izo ngabo zacu bongera amashyi bahejeje kuyaga n'umuyaga ubu naho rero bagira bavuge ivyo bahejeje gukora abahinga mu kuyaga n'umuyaga mu rurimi rw'ikirundi. mutekane gato mwumvirize agira bavuge bahenye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu kizigenza mu nzego zo kuvuna amaso umutekano ico bahejeje gukora baca batanga ipero nye mwumvirize gatoya. Agenda, Boukeshima, SSC, 49-42 de la matricule, adjoint chef instituteur au centre d'entraînement des parachutistes, vous présente la section des chuteurs libre à haute altitude à l'occasion de la célébration du 64e anniversaire de notre indépendance du Burundi. Le son de démonstration est à présent terminé. À vos ordres, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République, priez à vos ordres, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République. Langage des parachutistes. Félicitations, merci beaucoup. Merci beaucoup. amashyi menshi cyane Ikindi nabamenyesha nuko aba bose mweje kubona ari abajene cyane. Harimo deux jeunes sergents uwahije kuvuga mwumvise yuko afise pete rya adjudant niwe akuze muri bo. Ahasigaje amapete nkangahe adjudant chef adjudant major urumva nk'imyaka 70 ingahe nawe nyine asharije akoroka mu ndege bariya nabo babasereje niho bagitangura ngira bamaze mu gisoda nk'imyaka 5 ariko murabona ibintu bahejeje kutwereka rero dufise ingabo zizi ubwenge zikerebutse ku mwaka uzaho tuzobereka benshi abasipara bazokuzura ikirere hanyuma umwansi acacugumira babigize neza cyane rero mu kanya kaza ndazi bariko barikazanura bamwe bari batonze hariya kuri boulevard baza bariko baregereza kugira ngo tubereke ico tumaze iminsi dutegura uno munsi muratororera baratororera abapapa bacu abamama bacu nabo tuvukana bashiki bacu na bene wacu tuze kubereka twebwe gusa ico independence ivuga kera bahora bavuga ngo nta murundi yoba umusoda sinzi washi yavuga ngo warivuza azogyume ko azokwibonera reka rero tubishire mu kanya mu ngiro mu mvugo no mu mugere muca muraba umugere ngaha ingene bigenda biri harmonize bigende neza bivuga neza nta kajagari karimwo ifise umwanya itangurira n'umwanya imara nuwo nyene twebwe turaharura byose mu kanya rero katari kanini ibimenyetso vya mbere abaza kubereka aho batangurira kugirira recommandement bagira bashike
hama abandi nabo bace batangura kugira icyo bita evolution. Imbere yabo hatangwa bagenda ku muziki bagenda ku muziki. Ibintu vy'ingabo nigitangaza, byose babipanga ku murongo, bipanze ku murongo, akajagari kajamwo kirazira. No mu kuririmba ururimo rw'igihugu cacu abasivile tugiranira purapu tukaba duhejeje mugabo mwebwe wabonye biratwara iminota itari mike. Ego hajya ni protocol. Abo baje gutonda no kugira ngo berekane yuko ahide firiza guca canke nibo baza kwereka amakomande mahera. Naho amakomande mabera hajya bashikira iryo wa mbere barafise ico bavuga, bashikiriye wa kabiri barafise ico bavuga, bafije wa gatatu hari ico bavuga, hanyuma n'uwanyu wa kane barafise ico bavuga. Ni sequence bacita sequence ngiri uracumva sequence. Ico ni gifaransa naracize muri maternelle. Mu gisoza kirakora gose rero sequence. Nta gitakara aho nta kwihenda, nukuvuga abari ngahaye mwokuraho mwokwigiraho mukababisa. Abamenyesha makuru mwigize y'ivyuma kugira ingabo zironke ngerezi kubita umugere kabisa. Ego nkuko mubibona rero urwego rwo kwivuna abansi rw'u Burundi rwagiye ruratera imbere kuva mu mwaka w'2007. Murazi yuko twahamagariwe kuza kugarukana amahoro n'umutekano mu bindi bihugu. Mu gihugu ca Somalia hari mu nyuma yaho umwaka w'2005 habaye ico gushira hamwe abasirikare bahoze mu mugwi yagwana hamwe n'igisirikare ca leta mu mwaka w'2005. Abanyamahanga baritegereza bati aba barundi ubwo ntibazohava bamarana, baraturaba baratwitegereza imyaka 2 kuko bo bagomba kwigumira ngaha, hanyuma basanga abarundi twebwe turota rumwe. Turababwira tuti ivyo mwariye biramaze, mu Burundi tugomba kwitunganiza ivyacu kuko twarikukiye. Niho rero bagiye badashaka mugabo bagenda ku nguvu, baca basiga baturaba ati tuzoraba ngene tuza kubabangurukanya. Kumbe umuti twarahejeje kuvuguta, turiko turiga ingene twogira ico bita harmonisation, nukuvuga gushira ubumenyi hamwe, umwe icaze akashira uwundi akama tukaca twubaka. Twarubatse rero igisirikare gushikaho mu mwaka w'2007 badutumako mu gihugu ca Somalia ngo tuje batwitegereze ivyo twigira. Baca basanga ahubwo abasirikare bo Barundi nibo ba mbere. Barabikoze birashimwa, ntihari horoshe, ntihari aho gutuma umwana mugabo. Dushitse hariya je nari mu ba mbere batanguye, twarakoze birashimwa. Baca bagira bati mbega abo bantu ahubwo ndibo kwigisha abandi banyafrika, abasirikare b'abanyafrika. Tuca turarengera ibintu vyose, turagarukana amahoro muri Somalia, baratekana baradukunda, mbere batwita bamwe papa Burundi kuko barabavura. Abaganga b'abarundi bakavura abasomali ku buntu. Abasirikare b'abarundi bakisonzesha ku munsi wa 4 kugira ngo ivyo bari gufungura babibikira batagira ico barya. Ukwezi guheze bagaha batagira ico barya ibifungurwa. Baca batangura kuvuga bati abantu batubika umukanda kugira ngo baramire abatagira ico bihereza. Abantu ni intwari, ntibaje aho abandi bagenda barogiye kurondera amatungo n'ibindi. Abarundi bagiye gufasha abasomali. Gushika rero no munsi aho Somalia igeze, ndabona jewe Uburundi bufisemwo ukuboko kunini. Naho abarundi ntibavuga menshi, ntibavugira hejuru, twivugira make mugabo tugakora vyinshi. Ico nico kituranga kandi nico ciza. Rero nico cyaturanze gushikaho mu 2014 naho ishiramwe mpuzamakungu ONI yagize riti reka dupime muri ONI. Naho Centrafrique bacatumako, bashitseyo ubu onye Centrafrique ngira n'u Burundi umenga bonse rimwe, ndetse hariho n'ibisongerezi b'intwazangabo barungitse kwiga kw'ishuri yacu.
bamaze imyaka 2 ubu bariko bararangiza. Umukuru w'ingabo wa Central Africa arashima cyane agira ati ahubwo nzohava ndungika benshi. Ivyo rero kuba dushimwa ku bikorwa turangura hariya bakaza kwiga karangamutima. Umusoda agizwe n'akarangamutima, akarangamutima ka gisirikare. Mu general naguciriyemo mengo muri Central Africa amatwa asomera mengo mukuru w'igihugu cyaho yaratwemera kazoduha intara yose akayigabira Burundi tukagira intara 6 kubera twakoze neza yarashimye cyane. Ico ni gishasha cyo bari cizangiriko muragikorerako vyoba vyiza kandi imigenderanire nuko nyene igira vyoba ari vyiza ntawo vyanka atari uko twokoma amashi. Rero ingabo z'u Burundi murumva yuko ziduze ibendera mu makungu. Warurimbo ruhayagiza igihugu cacu kirimwo. Ndamaze kumva umudiho ngirirwa wawumvise. Namaze kumva abamenyesha makuru ahubwo ne batufashe batumurikire ari iyo fanfare kiravuga turiko turayibona. Oya ntaco ntaco ahiri aho nuko uvuga umaze kuyumva yuko bagira bashike kugira amasanamu agende neza. Rindira babategerera aho bagira bashike. Muce muraba baragira nabo nyine utuntu twiza cyane tubereye ijisho twerekana yuko abarundi hari umuntu ataryoherwa yemwe. Jewe uwonse sura ku mutima yosanga herade. Uno umunsi mwiza, umunsi w'intabone, n'umunsi umwe gusa mu mwaka. Urazi kavantara aguhagazeko bozana amagizo n'amasoro. Ikindi akanyama keza umurundi ntiyakarya. Woroye ibitungwa baraza bakakunyaga urukomba amazi, bakagutoza ikori ry'umutwe bita impôt de capitation mu rurimi rw'igifaransa.